أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусулба нахе. Со Ӏабдуллахь ву. Ваьш къоман юкъахь со везаш, вовзаш болчу наха Хьамзат олу соьх, Сайд Хьамзат олург ву соьх. Амма иштта цхьацца бахьанашций, бакъала ваьш Делан лай хила лууш, билгалдоккхуш тиллина харжар нисделла Ӏабдуллахь цӀе. Алхьамдулиллахь, иншааллахь. ТӀаккха хӀара видео запись яр бахьана коьрта Ӏалашо ша ерриге а дуьххьара ла илахӀа иллаллахӀ ю. АллахӀа вайна делла хила долуш долу ниӀматца декъа а, кхунах иштта цхьа бусулба нахана пайда хир бацара те аьлла, Ӏалашо еш ю хӀара видео. ТӀаккха дӀаволавале дуьххьара ала луург ваьш къоме, нохчийн къоме, бакъала сайна къинтӀера довлар. Сайна дуьххьара АллахӀан хьалха къера ду вай, АллахӀе вайна гечдар доьху вай, шолгӀа иштта нохчийн къоме къинтӀера довлар дехар ду. ХӀунда аьлча АллахӀа ша шена, шен лайна юкъахь долуш долу хьал гечдеш ву боху, амма халкъаш юкъахь нийсо еш ву ша боху, Дала нехан хьокъана гечдеш вац ша боху. Бакъала, со иштта зулам дебинчарах хилла, иштта со вовзаш болчу наха, шайна соьх зулам даьллачу наха суна къинтӀера ца бовлахь, бакъала, иза Деле верза йиш сайн ца хилар, билггал сайна хууш хилар, цундела еш видеообращение ю, хӀара дуьне ши бӀаьрг хьаббинчул тӀаьхьа дӀадолуш хӀума ду. Бакъала бусулба дерг сифат дара, гечдар, къинтӀера довлар, юха тӀаккха доьху ас сайна гечдар, сайна къинтӀера довлар. ИншааллахӀ, вай оцу Делан мостагӀашна гӀоьнчий хилла, оцу муртад хьолехь царна дӀакховдийна хила долуш долчу куьйганна, оцаьргахьа баьккхина хила болуш болчу коганна, массо а вайгара цигахь даьккхина хила долуш долу массо а сахьтанна къера ду вай. Бакъала АллахӀа гечдаре сатесна а ду вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ХӀокху хӀара видео яра, юха ма-аллара, иштта бусулба нахана кхунах цхьа пайда хилийта, ваьш къам а, бакъала оцу цӀахь эцу наха, оцу минбарш тӀехь йолу, оцу элпаш Ӏамийна, шайна, шаьш дикане кхойкху, шаьш декъала хиларе кхойкхуш ду, и къам бохуш, и къам тиларш дигг йолу, оцу жоьжахати жӀаьлешка, короче. Дуьххьара цаьргий, юха шега, оцара и такфирш деш, шега Делера ца доьшча, кхин доссийш йиш йоцуш, нуьцкъала паччахьалла доьссина, вай къоман тӀехь лаьтташ паччахь ву бохуш, и хабарш дуьйцуш, къам тилар чу дигга Ӏаш болу оцу Делан мостагӀашка беш бу хӀара кхайкхам дуьххьара, иншааллахӀу таӀала. Вай, иншааллахӀ, цӀена ду шуна, шу мунепакъаллех цӀена ду шуна, шу муртадаллех цӀена ду шуна, шу мушрик хьолах цӀена ду шуна, аша мел беш болчу белхах вай дӀакъаьстина ду шуна, иншааллахӀ, и шуна вайна юкъахь мостагӀалла ду шуна. ТӀаккха вай Дала мукъалахь, вай ницкъ кхочу барамехь, маттаца, дегӀаца, сица тӀаьххьара цӀийнан тӀадам дӀаӀанналц, иншааллахӀ, шуна дуьхьала гӀазот дийр ду-кх Дала мукъалахь, иншааллахӀ. ТӀаккха. Со с 8-го, хӀинца тӀаьххьара денош кхаччалца, цхьа шо хан ю вай, иншааллахӀ, шуьца бараат дина. Жимма лачкъийна латтош дара хӀара гучудаккха. Шу боьхалла йойуш, оцу цӀахь волуш, гучудаккха ца хӀуттуш, аша лелош йолу шу ямарт, шу боьхалла йойуш, жимма лачкъийна дара вай, иншааллахӀ, хӀинца хӀара гучудаккха Ӏалашо ю-кх вай. Со с 8-го года оцу структурашкахь белхаш бина ву. ТӀаккха оцу цӀахь дуккхачу нахана оцу структурашкахь дуккха массо а подразделенехь бохург санна нахана вовзуш ву. ТӀаккха тахана йолуш йолу и, аша кхайкхош йолу шу и легендарный полк ю бохуш йолу оцу полкехь, Ахмат полкехь, командир роты болх бина ву, субханаллахӀ. ТӀаккха иштта начальник наркоконтроля болх бина ву. СубханаллахӀ, АллахӀ цӀена ву. Оцу белхашех хӀара сан дегӀ ду, со а ву бехке. Ну, Дала ша иштта дегнийн хьал хӀо шин пӀелг юкъахь санна ду боху шен луъучу агӀо карчош. Хастам бо вай АллахӀена хӀара карчийна волу, вай ши бӀаьрг хьабиллина волу, дог хьадиллина волу. ТӀаккха. Цхьацца оцу полкехьа белхаш беш, шу идеологи юьйцур ю-кх вай, аша догӀна цхьа западный, хӀун аьлла дина, цхьа спецслужбаший, короче, хатабари вуьйш, короче, бахкийтина цхьацца идеологиш ю бохуш, положенеш юьйцу аша, короче. Вай шу идеологи юьйцур ю. Хаварич бай, ваххабисташ бай. Валлахи, Делаца чӀагӀо ма йо шуна, шул яккхий ваххабисташ, шул яккхий хаварич, хӀо латта дуьнен тӀе хир йоцуш боьха хӀумаш ма ю шу, кхин хила йиш йоцуш. ХӀунда аьлча шуна бусулба тег цӀий, бусулба тег сий, даьхний, цул дорах хеташ цхьа а хӀума дац, шу тешаш хӀо латта букъ тӀехь ахча доцург цхьаллиг вара цхьа а хӀума дац. Шу дин и ахча ду, шу Дели и ахча ву, ахча ду, долу хӀума аша до Ӏибадат и массо а соьме дирзина, шайн къоманна къола деш, къуй ю шу, Делан мостагӀий ю шу ду. Валлахь, тахана, короче, хӀара дийцар, хӀара хьал бакъала, аша шу и куфрият эр ду-кх оцо, тумсос ма-аллара, но. Куфрият яц, оцу коьртехь йолуш йолу да аца салахьийн тӀера дӀавахьа, иштта кӀай мажина хьалха цӀе латийна байт охьа а хиъна, дон, цхьа хаза хьеламаш а деш, хабарш дийца волавелча, делахь, дон, хӀара цхьа дика стаг ву аьлла хеташ, дон, начале иштта хьал дара. Шу егге, дон, ФСБ агентура ю шу, дон, оцу мингаш тӀе, минбарш тӀехь еш, основном еш, дон. Хаварич шу ду, ши тоба ю шу, дон, оцу минбарш тӀехь еш, такфир деш ю шу, дӀа структурашкахь еш, цӀийнаш, цӀий Ӏийнош ду шу, дон. Оцу къоман цхьа а шеко яц. ТӀаккха шу баккъалла бакълуьйш цу далхьара, аша дуьйцург Делан некъ шу балхьара, аша дина хӀумаш лечкъор дацара вайна. Цхьаммо элирий, бахарий бохуша, телевизорчу хезйирий, аша дона до, цхьа цхьана до дӀа а вахана, шен дийца йиш йолчу охьа а хиъна, маттаца дуьхьал шуна дуьхьал джихӀад деш волчу стагана аша, едда дӀа а яхана, цхьа хӀунех дина Европа кхо сом луш яй, вукхара хӀунех дина луш яй бохуш, и хабар дуьйцуша, шайн действиш оправдывать еш, короче, дуьхьал, цхьа хӀума аша дина аьлларг, аша динарг тӀелоцуш дац шу, аша ца дина боху, массо а преступлениех шу цӀена ду. ДӀакего даьккхича, дӀаладоьгӀча, шу цӀена ду-кх, аша телевизор чу шу пропаганда яц дӀагойтуш йолу, аша, нестабильно, дийнахь, буьсу онда къахьоьгуш, болх беш дохкуш ду шу. Валлахь, хӀара информационный тӀом хьабохьуш болу дикка хан ю. ХӀара цхьацца хӀун некъа тӀехьа шайн синош, шайн кхара лаьтташ хӀара кхерам болшнехьа, АллахӀ реза хилла, дуккха иштта къахьегна нах бу. И нах бахьана долуш, Тумсо верг, Хьасан верг, тӀаккха кхин цхьацца, кхузахь арахь болу вай мутаӀеламаш, дина хьокъехь хьо хьайна нийса дерг тида лаха волавелча, тӀекхиа луучунна, бакъо езачунна каро дуккха меттигаш бу. Ах, царна АллахӀ реза хила, амма вай я шуна и ду Хаттабин тӀера дӀа охьа, массо а Ясир, Абу Велид, массо а Махран, Тархан, Хьасан, Тумсо ша верг вицвийр ву шуна, иншааллахӀ. Оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, точка билли шу, шу пропагандина а билли, шу доллу хьоланна а билли, аша вовш мел детташ долчу хӀуманна а билли. ХӀо меттехьа, со тахана цхьана нахана хетар ду, валлахӀи, хӀинца охьа а хиъна, хӀара хӀокхо, хӀара мохь ца биччи, хӀара хабар ца дийцчи, ца хууш дацара. ХӀара хӀинца, короче, хӀун лоьху те хӀокхо аьлла. ВаллахӀи, ле де агӀор, ле се агӀор, оцу АллахӀ Дала хьакхвеллина долуш долу цхьа са реза дан хӀун метте вай охьахевшинехьа, Дала юьхьӀаьржа хӀиттойла вай, вайна сатуьйсург и АллахӀ реза хилар ду, и Ӏалашо ю вай, тӀаккха са хьакхвеллина долуш долу цхьа хӀума вай реза дан гӀерташ хилча, ас сайн нана реза хиъра. ВаллахӀи, ас кийра ша буьллур буй хаьа суна оцу сайн ненан. ХӀунда аьлча сан нана оцу системе ша, оцу юьртара, хӀинца хьалха Хоса-Юрт яра, хӀинца Ахмат-Юрт ю, оцу юьртара ю и сан нана. ТӀаккха сан ненан вешин цхьа кӀант ву. Ахмат Адин олуш, российский генерал, оьрсийн турпалхо эр ду цунах, Аслан Ирасханов. Шича ву эр ду вай иштта, я доккха шича хилчий, тхан ворхӀ да и хилчий, валлахӀи, вайна хӀара бакъдерг хьакхаьччул тӀаьхьа, вайна Дала хӀара хьагайтинчул тӀаьхьа, вайна вай харцонна тӀаьхьа довзур долуш дац, тхан да и валахь. ТӀаккха кхин хила йиш йоцуш йоккха Делан мостагӀа ю. Хьо йолун дела, цундела дӀа билгал йоккхуш ю. ТӀаккха цхьа шича ву и. ШолгӀаниг ву начальник управления республики наркоконтроль болх беш. Ирасханов Ӏийса. ТӀаккха цхьацца болчу нехан кхетамаш бу-кх цхьа оцу цӀахь. Соьца дика ма ву и, короче, дон олий. Хьоьца дика хилар дац и. До Дална, къоманна, динна ямарт хилла. Шаьш билггал шаьш лелорг хӀун ду хуушнехьа, хьан белхаш беш Ӏаш ду шу, короче, дон, шича, маьхча, важа дуьйцуш дац кхуза хьал. Аша тахана оцу къоман тӀехь латториг дон къаьхьа ду. Йо, кхин цхьа шича ву, Курчалоевский глава волуш, Асланан ваша ву, Асланбек бохуш. Йоккха мунепакъ ю-кх хьо, важа. Иштта шу муьлхха хьаваьккхича, со цхьа такфирист вац со, жона, со ле Ӏелам стаг вац со. Амма кхо-диъ шо долчу берана, ахь шина берана цхьаьнга ши мороженое елла, вукхунна цхьаъ елча, цуьнан дукха елла ахь, цуьнга оза безам бе ахь олий, харцо, нийсо къастаелла-кх дона адаман муьлххачунна. ТӀаккха цхьа а вай дин ца дийцчий, самма коьрта Ӏалашо, сагатдийриг, со хӀокху хьоле валийнарг, через всего ваьккхина хӀокху охьахаийнарг и дин ду, и ислам ду. Аша ислам дин дуьйцу шаьш бохуша, цхьа хьаваричаш буьйцуша, ваьш къоман дош долу лоьмашна тӀехь, муджахӀидашна тӀехьа шайтӀанаш ду аьлла, цӀераш кхуьйсуш хьаваричаш бу, результат тӀе еза бохуша дона, маранина дайна. Белхаш дойтуш, и хӀума хаза дина, бакъала цхьа лекциш еш шу структурашкахь. ДӀа метте Шахидов, и Салахьа, Хитанаев бохуш йолу, и хечий, хечеш мегерш. Денахь бусу хьа а оьхуша, короче, дона, гӀарррррнехьа. И идеология, короче, заливать еша, тӀаккха короче, иштта белхаш беш, къоман тӀехьа и хьал латтош. Тахана билгалдаьлла, тахана гуш ду, ши бӀаьрг хьабелбелла. И куьйгаллехь волуш ву бохуш волу аша, и вазвина волуш волу паччахь вина, баккъала бусалба стаг цунах вина, нахана и чу, нах ма кхетта, нах уже, нах кхетта просто аша, неха цхьа шайн дагахь аша нахана йина безвыходное положение, я шайна йина аша Аллахо, шуьца юкъа йист хала йоккхур яц Дала. Тхан гӀийла хӀумаш ю адаман ма яц, но шуьца Дала, шуна оцу Ӏазза ва Джалла, оцу Аллах Дала шуьга просто дона цхьаьна буьсу, карчор долуш ду шу хьал дона. И чӀогӀа ерг деана а ду шу хьал. Ах. Оцу хӀинца тахана волуш волчу оцу стеган ас иштта сайна примерехь дуьйцу, ас сайна хеташ хилларг дуьйцу аса. Оцу Рамзана, оцун дас холоза куй тиллина оцу Ахьмад-Хьаьжас. О, Россия телевидение охьахуьйсуш, цхьа бакъо юьйцуш, тӀаккха даима вай хӀунда ду дойуш, даима махках вай хӀунда догӀу, даим выслать вай хӀунда до бохуша. Шен цхьа ораторский, шен цхьа КГБ, шен школа а яьккхина, мацах цхьа оцу хенахь, 2000-й годашкахь, и Ахьмад-Хьаьжа волчу лелаш хилла волу цхьа чекист ву суна, цо дийцира-кх, ша цуьнга бехира, хьан кӀант дӀаваккха хӀокхара центро ши паччахьо держать вийр вац хьуна бохуш дона. Шайн центр йолуш, эцу хенахь дуьйна шайн процесс хилла шу дона дӀайоьдуш. Амма суна соьх даханарг, со Дагестанера ву. Вай дозанца ЧӀаьнкуьрт олуш цхьа юрт ю, жима юрт ю. Цу юьртахь хаьттича хуур ду, тхан да вуьзур ву, мила вара дуьйцур ду. Сан 6 шо долуш тхан да велла, хӀара харц дона, хӀара нийса дона ала, ле воккха ваша а воцуш, ле да а воцуш, ну, иштта аса ненахой лора, ши чош тӀехь дӀавахана бахьана долуш. ТӀаккха, валлахь, къоман куьйгаллехь хилча, юха коьрта идеологиш ва, тӀехӀоьттина волуш волчу стагана муьтӀахь хила деза, муьтӀахь хила деза бохуша дона, и хабар аша дийцаро, иштта шуна тӀехь базар дукха нах, оцу хьолехь тиларчийга дукха беш. Шаьш хӀун до хууш, муха до хууш, соьмо эцна бу шу, вуьйша и цӀий хьала ца Ӏанийча, цхьа метте йолу хӀумаш яц шу дона. Дуккха жӀаьлеш ду шу, просто цхьа бен баш йоцуш, валлахӀи, шуна хьан шуна юкъахь жимма нисдан хьакъ верг, АллахӀ Дала нисвойла нийсачу новкъа. Воцург сихонца хӀаллаквина дӀавоккхийла. Ах, ша дерриге иштта цхьана видео тӀехь дийцина вер вац, иштта коьрта Ӏалашо дӀахор ю вай, тӀаккха йо тиран базера хьан дуьйна, Джихадса Эмир аьлла, ши позывной тиллина, куьйгалле цхьа ши накъост нисъелла, цхьа ши дела, ши мосто. Эмир шен чохь ламаш ма де бохуша дона, шен доьзалле йоккха дела мостагӀа ю, атеист. Важа монгола Джихада, цо и эцу къежъелла хӀинца лаьтташ ю, шен дене хьоьжуш Ӏаш ю иза дона. И цӀе тиллина, и бераш Джихад, Эмир аьлча шу дона. Болх чӀогӀа бина аша, бакъдерг аьлча, короче, дона, кегийрхой леба хьакъ цхьана агӀо дона. Болх бан хиъна шуна. Оцу тиран базехь хьан дуьйна аша мел йина хила йолуш йолу преступление, хӀо сан бӀаьргана хьан мел дайна хила долуш долу шу харцо, просто хӀо цхьана видео чу охьаягар ялур яц. Вай цхьа кӀез-кӀез болх бийр бу-кх вай, иншааллахӀ. ТӀаккха материалаш кечйийр ю вай, тӀаккха аша полк подвалашкахь байина нах буьйцур бу вай, цхьана буса 27 стаг вуьйш байина нах буьйцур бу вай, исс вийна меттиг буьйцур бу вай, бархӀ вийна меттиг буьйцур бу вай, тӀаккха АллахӀ Дала бакъала къинхетам баре сатесна ву-кх со дона шуна юкъахь. Дика хууш ву и Дела, АллахӀу Ӏалам. Тилларчохь мила хилла дика хууш ву, мунепакъал дӀакхехьарг мила ву дика хууш ву. ТӀаккха. ИншааллахӀ. Иштта хӀокху тӀехь тоуьйтур ду кхара вай. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.